теперь важно, чтобы... Енді соның бәрі әдемі үйлесіп, нәтижесі ойдағыдай болса екен дейміз. Жобаға дайындық осы жылдың ақпан айынан басталды. Жарты жыл бойы біздің команда жүйелі түрде осы жобамен жұмыс істеуде. Жобаның өзі көптеген бөліктен тұрады. Біздің басты мақсатымыз бөліктерді жинап, содан әдемі картина шығару. Әр бөліктің артында Димаштың үлкен еңбегі, біздің команданың еңбегі және Қазақстан телеарнасының үлкен еңбегі жатыр. Огромная работа. Очень много көптеген тосын сыйлар болады. Әр қойылым ол спектакль, әр қойылым ол концепция. Чеки тяны киносы тұсын бай деп жүрмо. Вы вот эти полгода, которые были на самом деле для нас самым счастливым. Дайындыққа кеткен жарты жыл біз үшін бақытты кезең болды. Себебі шығармашылық ізденіс болды. Күрделі тапсырмалармен жұмыс жасадық. Бүгін осының бәріне әдемі шоу, керемет жоба шығады деген ойдамыз. Красивую программу, в красивое шоу. Ну, нам очень важно. Бастысы көрерменнің көңілін табу. Атқарылған еңбек бүгін ақталады деген ойдамыз. Этого зрелища. И от нашего артиста, конечно.